Yes, Barundi, Barundi kazi, inshuti z'Uburundi. Ndabaranguje mwaramutse canke mwiriwe ivaye n'umwe wese aherereye mu ntara zacu zitanu nziza nziza kandi zagutse zigize igihugu cacu cy'u Burundi. Karibu kandi kuri Kibonobono Media. Mwavyumvise mwijwi umusore wanyu Blaise Baraka mbere ya kamera. Murabona ko dufise n'abashitsi basa neza, beza cane. Umwe ndabona yarateretse ubwanwa bwinshi, uwundi nafise bukeya. Ka tubaramutse, duhere kuri urya wo hirya. Mahoro neza, mutama? Mbaro cyane, ndaramukije bariko batwumviriza kuri Kibonobono Media. Nongera ndamutsa n'abagiye gutega amatwi bose, murakoze. Ka turamutse n'undi atwegeye hano. Murakoze cyane, nanje ndabaramukije, nongera nshimira abaza gukurikirana kino kiganiro tugiye gukorana namwe, murakoze cyane. Ariko twumvise mwese mumeze neza, muraramukanya. Mutama hariya hirya, kazina kanyu babita abandi? Murakoze cyane kandi ku mazina banyita Ciza Ildefonse alias Nkona. Nkaba ndongoye metropole nziza ya Ruyigi muri uyu mugambi wa Kibonobono. Murakoze cyane. Ka twumve uyu nawe, naho mwitwa bande muri Kibonobono, muri iki mwaje gute, bimeze gute? Murakoze cyane, nanje nitwa Nibigira Sadoke batazira Kibangara, nkaba mpagarariye metropole ya nziza ya Rumonge muri uyu mugambi w'uburimyi bw'igiterwa c'ikibonobono mu Burundi. Murakoze cyane. Umwe yitwa Kibangara Sadok, ndakunze kumva iryo zina cyane. Umwubahwa David Tuyisabe cyangwa se David Kibonobono niryo zina rizwi cyane muri kino gihe arivuga, mbese n'uwitwa Ildefonse. Mu Ruyigi bimeze gute, nyakubahwa Ildefonse? Kibonobono kizohaba, abanywanyi b'Abanyaruyigi bacitaba gute? Murakoze cyane, mu Ruyigi vraiment n'umutekano, no mu Kibonobono nta ngorane n'imwe, kanatsinda abanywanyi bari ku kivi. Abanywanyi bo mu Ruyigi bakaba yitabira umugambi cyane, kuva aho mbere tubatereye akamo cyane rwose, tukagira ingendo zo kubagendera. Batweretse ko uyu mugambi bawutahura cyane, kandi bifuza kuwinjira cyane. Rero mu Ruyigi mwumve yuko abanywanyi vraiment bahagurutse kandi uyu mugambi bawumva neza cyane. Amatwi ansumira n'ibyo tumaze kubona ni uko Kibonobono cyangwa se Inasikoki bashobora kuba bashyize intara yanyu imbere y'izindi. Mwibaza ko ari iki kiba catumye babahitamwo bakabashira imbere y'abandi? Ego, si inkuru nivyo, intara ya Ruyigi yaragishizwe imbere muri uyu mugambi cyane kubera barabonye yuko n'abanywanyi bariyo ntibangana n'abari mu zindi ntara, abitavye uyu mugambi ntibangana nabo mu zindi ntara. Intara ya Ruyigi yarawitavye cyane ku rugero rushimishije, kandi n'ubu bakiriko turiko turaraba abanywanyi dufise, nibaza ko atayindi ntara tunganya nabo. Ikindi, turiko turaraba n'abanywanyi bariko baragura imbuto kugira badoje gutera kuri aka gatasi, ni benshi cyane, bariko baragura imbuto ku bwinshi, aho usanga umuntu ashobora kugura ibiro 30, 50, 70, abagiye gutera mu matongo y'iwabo. Rero intara ya Ruyigi yarasizwe imbere muri uwo mugambi, no yitwa ko ari intara yabaye intara y'akarorero. Kandi yari nabikwiye, kuko uravye inguvu dukoresha, hanyuma abanywanyi bagiye baza bakatwitaba, nukuri twashyizwe imbere tubikwiye, yego. Murakoze. Iyo ariko aravuga intara za mbere, kenshi bahera kuri Ruyigi, metropole za mbere bahera kuri Ruyigi, ariko kandi harakurikira na Rumonge. Cyantangaje nuko nasanze uno munsi muri kumwe, yumvira mbega abagabo kwa kuntu baba ba mbere, nta handi hantu baba baca bakibeta kugira ngo bahakure ubumenyi. Umbure reka twumvirize Monsieur Sadoki nawe tubwire ibanga baba bakoresha kugira ngo babe aba kabiri. Murakoze cyane, ku bijanye by'ukuri no kuvuga ko metropole ya Rumonge yoba igira kabiri mu metropole, ariko abyitwaramo neza cyane, ntabwo ari agashishishwa rumuri. Dufatiye yuko metropole nziza ya Rumonge ni metropole novuga yavutse inyuma y'izindi, ariko by'ukuri turavye ukuntu umugambi. Canke umurindi w'abinjira ungana. Vy'ukuri ni umurindi ushimishije cyane gose. Hanyuma hari n'ibyo dufatira ko bindi, si ukuvuga ngo baraba métropole iba yagutse canke yo ngo baraba métropole iba imeze uku na kuriya ayi. Turatanga n'amaraporo. Iyo tuba turatanga amaraporo, vy'ukuri biragaragara ko tumara ikibanza ca kabiri. Canke hoba harimwo akamwana wa mama? Oya. Uzi ko Oya, nico gituma nagombye kuvuga nti ntibarabe ibi canke biriya, kuko dutanga amaraporo, turafise système dukoreramo. Iyo système itunganije ku buryo bavuga bwa kijambere canke bwa none, aho iyo turiko turatanga amaraporo journalière, vy'ukuri sinoharira, métropole ya Ruyigi iraja imbere, hama métropole ya Rumonge irakurikira. Nagerageje kugira ngo ndabe ko noshobora gutwara ikibanza ca mbere, byaranze, kuko uwo mugabo arambangamira. Umugabo, ego, sawa. Hanyuma by'ukuri kugira ngo umuntu ashobore gutwara ikibanza ca mbere bisaba gukora cyane, bisaba kwitanga. Hari turakora ibintu twita amadescentes, turakora amadescentes, turagira donc turitanga cyane bijya kugira ngo umuntu abe mu kibanza ca kabiri mu métropole 16 cumi ngo asanzwe ari ku kivi. Si urugamba ruba rworoshe. Ndabandageza ngaha oya. Abifuza kumenya naho, stratégie dukoresha ni za zindi nyene nubwira, ni ukwitanga, ni ugukora ibintu tubikunze. Icyo gituma dushobora gutera ico kibanza ca kangahe? Ca kabiri. Murakoze. Ko twabasanze muri kumwe muri babiri, uwa mbere n'uwa kabiri, tutigeze twumva itangazo ribahamagaza yuko haza babiri gusa. Nta kantu ka kibeto mwaba mugira mu kungurana ubumenyi? Murakoze, icyo ni ikibazo cyiza cyane. Mu bisanzwe, mu bintu byose, na cyane cyane ko nk'ibi by'uburongozi umuntu ataba abimazemo igihe kininiya canke ataba yarabivukiyemwo, aba ari nayo mabanga ya mbere umuntu aba, novuga mu mabanga ya mbere umuntu aba agiyemwo adasanzwe nayo aba arimwo. Rero by'ukuri sinobesha, harabaho ukuvugana, tukavugana icyo bita stratégie, ati mbewe bigenda gute? Turayaga nkuko n'andi ma métropole nayo nyene tuca tuyaga nabo. Rero kuba muba musanze turi kumwe si igitangaza, kuko ashobora kubona data kuko musimbi ko acari umusore ya. Ushobora kubona data kuko aracari umusore. Nije muri umusore. Ubwo nawe numva n'iyindi nkumi yoba ikubona ikiri icyo kwiyumviriye ko wihawe umwanya, ariko uragira akandi kabazo. Yego. Muri métropole Rumonge, ni ikihe kintu mubona coba gisohoka cyane? Ko hariho amavuta, hariho imbuto, hariho n'abanywanyi binjira, ni ikihe gituma mubona coba gituma muba aba kabiri? Kugira ngo duha akanya Ildefonse nawe twumve uko atubwira. Murakoze cyane. By'ukuri mu Rumonge tugiye kuvuga ngo turabe ibisohoka gusumba ibindi, dufatiye ku byo tudandaza, turafise amavuta y'igiterwa cy'ikibonobono, turafise imbuto, turafise no kwinjiza abanywanyi, turafise n'amasabune. By'ukuri ubwa mbere novuga, harasohoka amasabune cyane, hanyuma harakurikira umurindi w'abinjira ni munini. By'ukuri turavye twe dufise gushikira iyo saha, baritabira umugambi cyane, kandi n'amavuta by'ukuri arasohoka ku rugero rwo hejuru, kuko abenshi baraza babashingira intahe yuko yagize icyo afasha mu miryango yabo, mu mibiri yabo, mu magara yabo. Rero muri rusange ndavuga yuko produits za kibonobono muri métropole za Rumonge zirahitinze, zirakunzwe. Ugiye no kuraba ubu usanga mbere vyo binagora kugira ngo ushobore gutandukanya, utore pourcentage, novuga ngo utore ubusumbasumbane navuga bisumbana mu gusohoka, kuko amasaha 2 ya mbere harasohoka cyane amavuta, ayandi masaha ya mbere akurikira abinjira bakisuka, ayandi masaha ya akurikira isabune. Nk'umuntu aje ati ntekera box zibiri, umva rero bigoye kurusha kubitandukanya ngo uvuge mu yandi majambo bavuga biba bihindagurika. Murakoze. Twumvise muri Rumonge bobo ntiba birabacanga nabo nyene ubwabo. Umwanya umwe amavuta arasohoka ari menshi, ibindi saha probox y'isabune. Muri Ruyigi ikintu mwamusumbije izindi ntara, izindi métropole, kandi uko kuvuga intara ntikaraduheramwo, ko niyo tucinjira mu ntara zagutse. Ubu muri Buhumuza, mu ntara ya Buhumuza rero hari. Zahoze ari intara nyinshi, ariko métropole Ruyigi mubona ari ikihe muba musumbya métropole zindi mwegeranye cotuma mwebwe muba mwinjiza menshi gusumba abandi? Ego, murakoze cyane. Kandi ego, twebwe muri métropole y'iwacu ya Ruyigi, murabona uyu mugambi turiko turawuhamagariramo abanywanyi. Abanywanyi baza n'imitahe. Turiko turadandaza amasabuni, turiko turadandaza n'amavuta. Hariho n'abandi kandi ko turahimiriza kuzana imitahe bashira mu masabuni. Muri iyi système yo kuzana abanywanyi, twebwe turasaba ko umunywanyi wese yinjiye azana n'ihangiro nawe ryo kuzana bagenzi we. Ndakunze kubandikira mu kundwi kuwa Mungu iminsi yose. Turatanguye indwi, umunywanyi wese yihangiro n'imiburiburi yabutse yo kuzana babiri. Muri ico gihe umunywanyi wese agiye agapambana akigisha umugambi, ntitubura abantu binjira. Rero muri Ruyigi nico gituma turonka abantu benshi baza mu mugambi. Umwe wese abigira ivyiwe, umunywanyi wese abigira ivyiwe. Cya kabiri, ariyo stratégie dukoresha. Murabona turafise ama préfecture, turafise n'ama cellules, ariyo ma zones. Jewe stratégie nakoresheje, muri zone yose mfisemwo umuntu nagenye amfasha uyu gushikana kure uwo mugambi. Uwo muntu wo muri zone nawe agenda gushinga abandi biwe muri wo ku mutumba. Ku mutumba ugasanga turafise abantu bavuga uyu mugambi. Ari naho nteguye urugendo, za ngendo zo kwigisha, usanga ntagenda gutamba nirorera, usanga y'abantu bazi bamaze kumenya uyu mugambi. Mw'ico gihe rero ndahimiriza abantu banyu bamaze kwinjira, ndetse nabo nashinze kugira ngo badufashe kumenyekanisha, kugira ngo kundwi yabuze azane babiri. Hanyuma mu gisata cy'amasabuni, isabuni turiko turakora muri Kibonobono ni isabuni zikunzwe cyane n'abenegihugu. Burya na Savonor mu minsi nibaye, kuko isabuni ya Kibonobono hariya nta yindi bagura, kiretse gusa iki kitugoye ni ukuzishikana mu burere bwose kugira ngo umuntu wanyu ashobore kugironka imwegereye. Ariko ico naco ngira ngo Imana idufashije, turashobora kuronka imwe zigenda zibashikira gushikana hariya ku mutumba. Ko mwarumvise yuko muri iyi système umuntu wanyu aguze agasabuni, 50% barayimuha, ni gwiwe, iyi ni 50% igenda muri koperative. Iyo baratubwira bati: "None twebwe turi ino, iyo 50% two turayihomba, ni mutuzanira amasabuni." Hari n'ahantu hagoye kugenda, urumva isabuni biragoye ko zishikayo. Mugabo two turapambana turabe umwenegihugu wo ku mutumba hariya muri Ndemeka, muri Gisuru, aronka agasabuni, aronka ashobora agasabuni. Hariya zirakunzwe cyane, ni naco gituma zirasohoka cyane, ariko mundi yuko dufise iyo ntambamyi yo kuzibashikiriza byoroshe. Hanyuma ikijanye n'amavuta, nayo nyene yakunzwe cyane. Nta munsi uza tutadandaje amavuta, nta munsi ushobora guhera. Baraza abamaze kuyakoresha bakayagura, n'abatarayakoresha kuyakoresha barayagura, kubera iki? Bumvise akamaro abafitiye. Rero n'abashira imitahe mu masabuni two ndabona baza ku murindi ushimishije, baravyumva, barabikeneye yuko baronka inyungu zinyaruka, bariko bazana amafaranga mu mitahe y'amasabuni. Rero mu Ruyigi j'abarwanyi bose no kuri ndabakeje kandi dukorana neza. Nta munywanyi, abarwanyi bose babigize ivyabo, kuko uyu mugambi barawumva cyane. Yego. Hariho akantu mwavuze, mvuga akantu cyangwa se mvuga ikintu mwavuze cy'uko buri zone, buri gacimbiri mwashizeyo umuntu. Uburengane nico gituma mwebwe mushobora kuba mwinjiza gusumba abandi. Urumva impande zose mwarapanze kantu muze murabe mukibire n'abandi. Mugabo kandi umuntu ariko araraba Kibonobono Media, akaba azi ko ari umunyamitahe muri koperative, akaba yumvise kano kantu, akaba azi ko ari muri za ntara za métropole za nyuma. Burya umenga nta muntu aryoherwa no kuba uwa nyuma. Ubwo nizere ko nawe nyine akumvise. Ego, murakoze cyane. Ako kantu nyine ntibakumvireho, kuko birababaje kugenda kuri terrain, washika mu karere kanaka ukaza wumva abantu bumvise umugambi rya mbere, muga iyo wagiye hari n'umuntu yarondeye aga sonorisation ngaho, yateguye aho mukorera, biraryoshe cyane. Usanga n'abanywanyi baho bafise ko akantu bamaze kumva. Rero mpanuro yandi ma métropole, bumve iyi stratégie, bagende bashinge hariya gushika ku ma zones, ku mitumba, umuntu ajejwe uyu mugambi. Kandi abanywanyi bo barabikenguruka, kuko urababwira yuko ari ukwitanga, ntaca gusaba mugabo ati ni ukwitanga, muga ejo bugari buhiye. Tuzora baba badufasha wa mugambi, hanyuma batangure bakarabe, hanyuma batangure babege ubwa mbere, kuko nibo babigishije neza. Ariko noneho je mu bo dukorana bose ntawe urambwira ngo urumva ngo 2000 ngo naguze amayinite. Oya, ibi nkunze kubirabira no ku masabuni, aho nk'abanywanyi bo muri komine nka Gisuru bashobora ati turungikira isabuni, amafaranga y'itike turayirihira. Ugasanga aho umu agent innovateur yirihiye isabuni, ziragiye nk'udufuko dutanu, baturishe wenyene mu mafaranga yiwe. Nk'uwo yaramaze kumva ko umugambi ategerezwa kuwitangira. Nico gituma kubona icyo ariko arakurikira. Sasa aramaze kubona icyo ariko arakurikira muri uyu mugambi, aramaze kubona inyungu aho zihagaze. Rero n'ayandi ma métropoles nibabigenza uko. Je nkunze kubabwira ati panga akarere. Panga akarere rero ni mu burya burere, genda mu buriya burere bwose ubona muri rokiye par rapport ya biro, ushinge y'umuntu agufashe kuvuga, ntuzobishobora wenyene. Ikindi nakunze kubabwira, nibave mu biro bagende. Nibaza twimirije agatasi, hari abantu benshi bataramenya uyu mugambi kandi bogiye kurima, bakimbura, bagashora, bakaronka amafaranga. Rero nibave mu biro bakore, ivyo nivyo bizotuma baronka abantu benshi binjira. Murakoze cyane. Murakoze. Bwana Sadoki, urumvise ari akabanga muri banki batari bwashikeho ko gushika hariya ku gacimbiri ku nzu y'umuntu umwe wese akaba abizi. Hariho kandi n'akandi yavuze yuko abanyamitahe bamaze gukunda umugambi uburyo bashobora kwirihira uburyo bwo kwiyunguza canke déplacement bagiye kuvuga umugambi. Ako kantu iwanyu ko bakarahashika, vyifashe gute? Murakoze cyane. Jewe nkunze novuga kuvuga mu majambo magufiya, ariko ngiye kugira ama détails sinobesha. Aho kantu ubwo dufata ikibanza cya kabiri dushobora kuba twama tugakoresha. Vyukuri kuko dufise ico twitwa préfecture ari kure na kure mu mitumba. Turafise n'izegereye n'ivyo hafi y'ibarabara, ariko usanga hatoroshe gushika. Ico novuga rero, dufashe kuva ku rwego rwa préfecture hose, iyo stratégie twe twarayikoresheje, turafise abantu. N'ikimenyamenya ni uko tumaze kubona yuko iki gikorwa kitoroshe, twaciye tuvuga tuti buri karere, reka préfecture yose ifite abantu twashizeho natwe nk'abavuga umugambi. Abo barahari. Ubu turiko dutegura urwego rw'ama agence hajya ku ma zones, kugira ngo gushika ku ma zones hose abo babe bahari. N'ikimenyamenya, nibaza yuko n'ejo mu ngano twafashe ico twakoreye ku Magara. Bivuze ngo nk'abanyamagara n'abari ahandi, Burambi, Rubengero, Kumugara, hariho abantu ukeneye ikintu wituye uco kironka. Mbe burya muri métropole Rumonge, préfecture yoba iri kure gusumba izindi niye? Okay, murakoze. Turafise préfecture, ni ukuvuga ahanini ziri kure cyane, gusa niko hagoye kugenda. Ziri nuvuga izitwa ko ziri kure, ziragoye kugenda, ni Buyengero na Burambi na Bugarama, hejuru hakabaho na Muhuta. Ni ahantu hatoroshe kugenda by'ukuri, usanga ugiyeyo uva nko mu Rumonge ukajya nko Makamba, ku mvuzi usanga hagoye gushika. Nk'abantu bo muri izo préfecture zo ngaho, abantu bo muri utwo turere tugoye, Yego. abantu bazorima uwo mwaka ikibonobono, boba barimwo canke bazime? Murakoze cyane. By'ukuri izo préfecture zose navuze umugambi barawumva. Abenshi bakunda kuvuga ngo reka turindire uko icenda imvura itasure tuze tubyereke abagabo. Niyo mvugo bakunda gukoresha. Mu yandi majambo, ubwo icenda turiteze ko hazorima ikibonobono abantu benshi, kuko dusanzwe dukorana n'amaradiyo, turakorana na Shima FM, baradutelefona baba bo hejuru ahantu bita za Ruteme, hejuru cane, hejuru ahitwa za Kiganza muri Burambi. Iriya mu misozi. Mu misozi ya kure cyane, bose badutelefona tubwira ko badukurikirana, bavuga bati ahubwo imvura nitasura umuntu wese wateguye hama muce mwe tubasaba ni ukutegekaniriza imbuto kugira ngo ntihagire umuntu uza kwifuza kurima ikibonobono ngo abure imbuto. Yego. Kumbure rero ngaho kizoba gisigaye, ngira muzoce musimba mushikeyo muga kugira ngo naho bavyumve. Hano muri métropole Bujumbura rurale, métropole ya Mwaro, métropole Muramvya, métropole Makamba, Rutana, Ruyigi, Ngozi, hariya aye za Cankuzo, bace bumva nabo ako kantu aba bagabo basumbije kugira ngo bagakorereko. Ariko kumbure ngiriye ko canke se dukoresheje umwanya ko mbona umwanya uriko uraturega. Hariho ikintu umuyobozi mukuru, nyakubahwa CEO wa Kibonobono, ariyo Inascoki, Union Nationale des Sociétés Coopératives, yavuze ko hagiye gutangura kubakwa uruganda rw'amasabuni. Yavuze yuko hazobaho kongeza imitahe mu gisata cyo kubaka uruganda. Ako kantu hari ico mubona, abantu baraza baje kubaza hajya kuri biro canke se baje kongeza imitahe? Murakoze cyane. Nk'uko nyakubahwa arongoye urunani rw'abarimyi b'igiterwa cy'ikibonobono mu Burundi yama ariko arasemerera, by'ukuri akamo bariko barakitabira. Novuga ikivyerekana, haratanguye kubaho akamo k'abashobora gutanga imitahe mu gisata c'amasabuni. Novuga nti métropole ya Rumonge nayo nyene yaritabiriye akamo gutanga imitahe 50 miliyoni kandi vy'ukuri ibintu bimeze neza cane gose. No kuri iki gihe c'abongereza imitahe muri ryubakwa ry'uruganda muri métropole nziza ya Ruyigi, navyo nyene baravyitabiriye, kuko kuri biro baratanga kubaza, babaza ingene borima, ingene vyogenda. Abantu bamaze kubakira, novuga nti uko bukeye ko bwije niko umugambi wo gutera batera bawitabira. Bivuze ngo mu raporo tuzona tuza gutanga, muzora mubona harimo igisata cane c'abatereye kugira twubake ku ruganda rwiza cane rw'akarorero, ari nabwo tunovuga ngo umunyamutahe umuntu wese yarishe umutahe azeye ko uburaro n'uburamuko, kuko vy'ukuri hamwe hoba hari umuntu bari muri koperative y'abarimyi b'ikibonobono mu Burundi akaba atabona ko hajya aho dukwiye gushira imitahe, novuga dukwiye gushira ivyiyumviro vyacu, yoba ateramiye ivyo arimwo. Mwakoze. Sawa. Bwana Ildefonse kuva mu Ruyigi, hariho ciyumviro canke se umugambi wo kubaka uruganda. Barabonye yuko mu bantu bari bagiye kuraba rirya tongo mwari murimwo, oho muhiriwe muhishije, uruganda rugira rwubakwe iwanyu. Abanyaruyigi baba biteguriye gute kubaka uruganda? Murakoze. Ego, urabivuze, rirya tongo riherutse kugurwa mu Ruyigi ry'abarimyi b'igiterwa bw'ikibonobono ry'abanywanyi, nivyo ryaraguzwe muri métropole ya Ruyigi. Mu barirondeye narimwo, kuva rirondwa gushika ririhwe narimwo. Mu kuri ni ikintu ngira ngo mbere wanashima canatumye abanywanyi bonyene bagira inguvu mu kurondera abandi banywanyi kugira dukwize ca gitigiri c'umuriyoni. Ni ikintu abanywanyi bo mu Ruyigi bishimiye, ati niteka kubona intara ya Ruyigi ari yigomwa mu zindi ntara, mu zindi métropole, ikubakwamo uruganda rwa mbere muri uyu mugambi wo kurima no guhingura ndetse no kudandaza ikibonobono. Abanywanyi bo mu Ruyigi vraiment barishimye cyane kandi barashima n'umwubahwa CEO w'uwo mugambi ku iteka yabateye. Nabo bakavuga ati natwe tugiye kwitera iteka, natwe tuza n'abanywanyi. Nka métropole ya Ruyigi niyo métropole uzosanga izo bifise abanywanyi benshi muri uwo mugambi, haba ndetse no kukirima ikibonobono. Rero n'umugambi wakiriwe neza n'abanywanyi, kandi baravuga bati no guterera mu kugira ngo uruganda rwubakwe dutegerezwa gushiramo ukuboko kumwe canke abiri, ariko umunywanyi wese ateza kugira ico ashikirije. Mubona batanguye gushiramo kwa kuboko none canke biracari mu majambo? Yego, baratanguye. Ahubwo twosaba CEO adufashe, dutangure kwerekeza ibikorwa, kuko uburyo bwobwo buriko buraza. Dutangure dukore, ntiturindire ngo tuzobanze tuyabona harunze. Oya, dukore buke buke. Kandi baranatanguye no gukora, kuko ikibanza bariko barakibonesha kugira ngo ibikorwa bizokorerwe aho hantu hasa neza. Rero jewe abanywanyi n'ukuri bo mu Ruyigi, n'ukuri n'umugambi bishimiye cyane kuba bawubona no mu ntara no muri métropole iwabo. Yego. Murakoze. Ildefonse ati tugire dutangure gukora ibikorwa biboneke. Imvugo nayo ya Kibonobono David ati twebwe turavuga dukora, dutera dushira mu bikorwa. Yego. Tubashimire, bwana Ildefonse. Murakoze cyane. Gushimire nawe, bwana Sadok. Murakoze cyane. Hanyuma akaba ngoma ngene gatoya mumbabarire, ni uko nk'umuntu akiri muto w'umujene ndetse n'umutama, uwo ari we wese, 12 ni amafaranga ugiye ku isoko atagisuma, ariko twese hamwe azobyara ikintu gikomeye. Murakoze. Oh, 12 ni amafaranga make atagisuma, mugabo twashyize hamwe azobyara ikintu gikomeye. Imvugo y'Abarundi twese nayo ivuga ngo twese hamwe birashoboka. Nyuma ya kamera twari kumwe na Zombi cameraman. Bari bamaze iminsi bamubaza ati Nzombi yagiye guhinyanyura ubundi bwenge bushasha, mubona yuko n'amahimari azana ari mashasha. Ubwo rero murumva ko yagarutse, turabashimiye. Dushishikare gushirako ama j'aime n'ama commentaires, muterera n'ivyiyumviro ngene uruganda rwo guhingura amasabune ruzoba rumeze. Turabashimiye, naho butaha, ciao ciao. Mugabo hari akantu kamwe benshi atubyongoroza wari ugira mu buhure. Hagenda yaba mikoro yareraga ndabivuga. Kuko twaraganye. Oya, erega abarongozi ni byiza ko bicarana bakayaga umugambi. Turagera kuburyo ngo nagatomo yene twebwe tura Bicara bakayaga umugambi. mwashaka umubereze. chazovyamo nekanuko idatambuka.